Hello, good morning. May i-share lang tabi ako sa Indo. Baka interesado ka mo. So, ang file na ini ay magatali kan mga entries para duman sa table 1 kan regional office template. So, pinagtaubaga kayang template, particularly sa table 1 ka ito, siring kay niyang itsura niya. So, may mga fill outan ka mo dyan na mga numbers. Okay, base duman sa um, list of personnel nindo. Okay. Bali, ang gigibuhon lang kaining file na ini is tatali niya so mga dapat na gandig di. So, in particular, ang columns B hanggang E. Digdi kaya sa column F, kamo na lang maglaag ta iko kay aram kung ano ang uh, data nindo. Okay. Digdi sa column E naman, ang pagkasabot ko digdi ini sa mga personnel na although registered na, day pamansinda na babakunahan. Okay? So, halos gabos man baga kaya nakaregister na. Okay? So, ibig sabihin ka ito, kung nakaregister na sinda, possibly, dapat ini, zero naman. Kasi wala ka naman unregistered, unvaccinated. Unless igwa siguro na may magsingit naman na bagong pangaran ki personnel. Okay? So, ano ang kaipuhan mo tanganing ka-generate ka kan mga numbers digdi? So, kaipuhan mo ang list of personnel. Okay, so dapat igwa kang file na siring ka ini ang format. Okay, so from A to H. Okay, so A, so last name, so first name sa column B, middle name, age, igwa kang teaching or non-teaching data, comorbidity, vaccination status, and then ang lastly ang willing to be vaccinated. So ang itsura kaan siring ka ining sample data set na ini. Okay? So, ang gigibuhon nindo, kukopyahon nindo ini kabos. Yan. Hanggang duman sa pinaka last entry mo. Okay? So, ang last entry ko si Dakara. Okay? So, ibig sabihin kay ni, ini nagarepresent kan gabos na personnel sa district ko na nailista ko na sa master list kan district. Okay? Kukopyahan tayan, tapos ililipat nindo duman. So, saan ka mo ma-paste? Sa cell A3. Pag may nahiling na kamong A3 dyan, pwede na kamo mag-paste. So, right-click nindo ang mouse, and then, paste values. Okay? Yan. Yun. So, igwa ka ng data digdi. Ano nagigibuhon mo? Ma-filter ka pa ba? Ma-baldis ka pa ba? Daina. Kasi uyan na ang data. Okay? So, yun man lang, madalion, copy-paste task. Kayang-kaya nindo ini in less than 2 minutes siguro. So, yun. Sana nakatabang. Salamat sa pagtangog.